Le caan tawite Pathian thu ihsin thusuhnak le sannak vekin run sim ka duhmi a um. Cucu tu ah mithi pawl hi khui ah an um, ziang ha an tuah timi thusuhnak hi Pathian thu Bible hmangin san thei ding Thiang Thlarau rinsan in kan tum ih, in rak ngaisak dingah ka lo sawm. Thupuan bung 7 cang 9nak, himi thil pawl hnuah ka hun zoh ih ngaihnik, zohman ih siar cawk lo mipi ka hmu. Cuih mipi cu miphun kip, hnam kip le mikip le ṭong kip ihsin a rami an si. Kawrfual val hruh in an kut in tumkau hnah an keng ih laltohkham hmai le tuufano hmai ih an din kha ka hmu. Cule annih in aw ring zetin laltohkham parih a totu kan Pathian le tuufano hnenah rundamnak a um, tiah an au. Vancungmi hmuahhmuah cu laltohkham le upa le pawl le thilnung pali pawl ih kimvel ah an ding. Cule laltohkham hmaiah cun bawkkhup in Pathian an bia. Amen, thangṭhatnak siseh, ropitnak siseh, fimnak siseh, lungawi thusimnak siseh, cawimawinak siseh, huham siseh, cahnak siseh, kumkhua ih kumkhua tiang kan Pathian hnenah um seh. Amen, tiah an ti. Le hi thusuhnak hi ruahtlak zetmi thusuhnak a si. Ih minung hi kan thih tikah ramsa vek men in kan riaral men in kan cem bepbep lo. Kan taksa cu leidip ah a kir nain kan sungah hin thi thei lo Pathian ih sersiammi in pekmi nunnak a um. Cucu Paul in Korin kuat hnih bung 4 cang 16nak ahcun sunglam minung, lenglam minung a rak timi kha si. Kan lenglam minung cu hihi kan taksa, kan thaw ih kan lungphui a nuntermi si. Himi lengah ramsa vek si lo minung cu thi thei lomi sunglam nun kan nei. Cucu minung kan danglamnak a si. Amah lawngte Khristian lak khalah fehsual pawl cun hi kan taksa thih rualrual in zianghman thei nawn lo in kan thi bepbep. A ziang nung le cangvai le thil thei khal a um nawn lo tiin an ruat. Hrekkhat lala in kan thih tikah thlan ah kan thlarau khal kan taksa rual in ih that hlut hlo ih khuitawk hmanah a rak feh lo. Thlan ah ih that a si an ti. Jesuh ih zumtu thi cu ih that a timi kha an lak sual. Jesuh in zumtu thi ih that a timi cu thlanmual ah kan taksa ruangpi hnenah kan thlarau a ih that lam kha a relmi si lamlam lo. A si lo zia cu Luk bung 8 cang 54, 55 ah khan nauhak nute a thih lai ah Jesuh in a va feh ih a thi lo a ih that a ti. A vun kaihthawh tikah nauhak nute tho aw a vun ti tikah cun a thlarau cu a ra kir ih a hung nung a ti ruangah a taksa a thihnak hmun an thlumnak hmunah a thlarau a ih that cih lo ti kha a thlarau a ra kir a ti ruangah, a hung nung a ti ruangah khan a thlarau in a taksa a suahsan tinak a si. Curuangah thlanmual ah soul sleep timi thlanmual ah kan ruang rual in kan taksa ruangpi rual ah kan thlarau ih that timi hi zumdan dik lo fehsual pawl ih zumdan a si ti kha rel hmaisat ka duh. A si len khui ah so zumtu, zum lotu khal sehla kan thih tikah hin khui ah so kan um. Zumtu siseh, zum lotu siseh, kan thih tikah kan taksa cu rel zo vekin leidip ah a kir, thlanmual ah um a si lo le urkang maw si, ramsa nan ei pet thluh khal va sisehla, ziang kha va sehla, kan sunglam minung timi hi cu fehnak hmun pahnih a nei, cucu catuan hmun vanram le hell ram a si ko. Cutikah zumtu cu khui ah an um. Kan thih ve tein hrekkhat in paradis ih a cawl tla an ti. Asinain an ti sual cuang lo ve, khai paradis timi kha vanram thotho a si ti kha Korin kuat hnih bung 12 cang 2, cang 3, cang 4 ah van dot thumnak tiah a hnuai cang 4nak ah van dot thumnak a tlun cang hnihnak ih timi kha cang 4nak ah cun paradis tiin a run ko, a bang awmi a si. Curuangah paradis ih a cawl an ti khal a si le a hmaan, cucu paradis kha van si lo, lei si lo, a karlak kha si nawn lo. Tuah cun van dot thumnak kha paradis ih a si zo ti kha Korin kuat hnih bung 12 ah fiang tein kan hmu. Cuti a si len zumtu a thimi pawl cu Pathian hnenah an taksa thi hman sehla Pathian hnenah an cawl ti kha fiang tein kan thei. Cucu ziangtin ha kan thei, mi hrekkhat lala in vanram ah kan feh cih lo tla an ti, ka rel zo vekin kan feh cih a si. Korin kuat hnih bung 5 cang 8, hi leinun suahsan hi Khrih hnen ih hung umnak a si ti ka thei. Curuah kan lei taksa kan suahsan vetein zumtu cu Khrih hnenah kan thleng. Filipi bung 1 cang 23 ah, hi taksa nun suahsan ih Khrih hnen ih um hi ka hrangah cun a let in a ṭha a si. Asinain thudang ṭha ka lo sim theinak ding taksa ih ka um hrih hi nan hrangah a ṭul fawn, tiah Paul in a ti ruangah hi taksa suahsan cu Khrih hnen ih hung um a si a ti ruangah kan taksa nunnak kan suahsan rualrual in zumtu cu Khrih hnenah kan thleng cih hngal tinak a si. Cun milian pa cu, sorry, Lazar cu a thi, vancungmi in vancung puai hmang dingah Abraham ṭang an fehpi a ti. Curuangah zumtu khal kan thih tikah kan thlarau hi ni thum maw, ni sarih maw, leitlun ah vak kual ta ti vek um loin Pathian hnenah feh cih hngal ti hi fiang tein kan thei. Cule Thesalonika kuat khat bung 4 cang 13 14nak ah, u le nau pawl, ruahsannak a nei lomi vekin nan riahsiat lonak dingah hi thu hi ka sim. Khrih cu a thi a tho sal ti kan zum ahcun Khrih ih a ihthatmi asilole Khrih sung ih a thimi, Khrih zumbu te a thimi pawl cu amai rual in a run hruai ding kha, amai rual in a run hruai ding a ti ruangah mithianghlim lawr ah Jesuh a ra sal ding, zumtu in la so dingin cutawkah van ih ummi a run hruai ding a ti ruangah zumtu thimi pawl hi an thlarau Bawipa ih hnenah a rak cawl zo, van ah um zo, cumi pawl kha run hruai ding. Heu, cucu ziah so run hruai rero ding, vanram an thlen zo si ti kha thusuhnak um thei. Ziangahtile an taksa, thosalmi taksa thawn an um hrih lo. Tu ahcun soul and spirit thaw lawngin an um, resurrection body, thawhsalnak taksa thawn an um hrih lo. Cumi kha a ratpi ding ih Thesalonika kuat khat bung 4 cang 13 in 18 tiang kha siar awla cumi kha thlan ih an taksa thawn, leidip taksa thawn kom aw sal in, cucun thlarau, thinlung, taksa, thawhsalnak taksa thi thei lo, ṭoih thei nawn loin an thosal ding. Tu ahcun soul and spirit lawngin an um ti hi vun sim fiang ta ka duhmi a si. Curuangah tu ah vanram an um asile ziang so an tuah? Pathian kiangah um in Pathian an thangṭhat ih tuufano laltokham parih a tomi Khrih sunloihnak le Pathian thangṭhatnak in an caan an hmang ti hi fiang tein Thupuan lam kan siar asile kan hmuhmi a si. Curuangah zumtu pawl cu van ah an thih vete in an feh. Cumi ahcun Bawipa thangṭhat in tikcu caan an hmang. Asinain thawhsalnak taksa thawn an um hrih lo. Tu ahcun soul and spirit, thlarau le thinlung nunnak thaw lawngin an um hrih. Jesuh a rat sal tikah thawhsalnak taksa nei dingin van ihsin Khrih in a ratpi ding ih thlan ih an taksa thawn kom aw sal in Thesalonika kuat khat bung 5 cang 23 ih remnak Pathian hrimhrim cun nan thlarau, nan thinlung le nan taksa, your spirit, soul and body a timi kha, cumi cu remnak Pathian cun famkim tein lo ti thianghlim seh, Khrih a rat sal tikah a ti ruangah khami kha a takin a famkim lai ding. Tu ahcun ka rel zomi ka rel sal ding. Van an um, Bawipa ih hnenah an cawl. Asinain thawhsalnak taksa in an um hrih lo. Soul and spirit lawngin an um. Soul thawi an um ruangah hin theih theinak an nei, lungawi theinak, riahsiat theinak khal an nei a si timi kha sim ka duh. Asile vanram ahcun kan ton awk tikah zumtu pakhat le pakhat, ka nu, ka pa, ka unau te ka thei kem, thei lutuk. Milian pa in hell ram hman in Lazar, Abraham le a dam laimi pawl a thei lai, vanram sinsin ahcun thei awknak um ding sinain, mai unau lawng duh awk hleice, mai pa lawng, nu lawng duhdawt hleice um loin innsang khat vek ih duhdawt awk thluhnak kha um men ding cu lawng cu a si. Asile zum lotu te khui ah an um, ziang an tuah? Zum lotu milian pa cu a thi ih an phum, hell ahcun nasa zetin harsatnak a tuar ti kha Luk 16 sung ih kan hmuh kha. Curuangah zum lotu cu an hnuk a cah ve tein an fehnak ding hell ah an feh ve a si ti hi kan theih dingah ka duh. Tuah hell ah an um, tokham var thuṭhennak hmaiah cuih hell sung ih ta an thosal ding ih, cutawk ihsin lake of fire, meidil ah, kumkhua ih meidilpi ah an thleng leh ding. Annih khal tuah hin soul and spirit lawngin an um lai ti hi tuizan ah sim ka duh. Sinain hell ram ah suak thei nawn loin ziang ziangti lam hman ih, duhdui ra suak thei nawn loin, ra tlan suak thei nawn loin hell ram ah hin an um rero a si. Curuangah kan thih hnuah hin kan riahral men lo, kan vak tawi lo, ni sarih maw, ni thum maw leitlun ah kan vak tawi lo, kan thlarau khal leitlun ah kan tan lo. Zumtu a si le Khrih hnenah a cawl, a feh hngalh vanram ah, zum lotu si le hell ram ah feh. Tui vanram a rak thleng zomi pawl hin ziang an tuah? Pathian thangṭhat in a sun a zan in Bawipa an sunloih, tumkau nehnak tumkau keng in Pathian an sunloih thu kha fiangten Thupuan lamah hin fiangten kan hmuhmi a si. Curuangah, cui ram thlen ding hi zumtu hrangah a va hngahhlap um em? Curuangah zumtu pawl in hmuaktu hi cu thil si a um lo, thil ṭha hlir in in hmuak. Zum lotu, Khrih nei lotu na si belte ahcun na catuan hmun ding hi a rapthlak tuk. Suahsalnak um nawn lo, catuan catuan ih har a si. Na ka vun bet ta ding. Mi tampi in kan thih hnuah cu ziang so kan theih ding, hell teh thleng sehla na teh kan thei nawn ding sawm tla an ti men. Milian pa hell a thlen ah khan na thei maw? Thei lutuk, a lung a fim keukeu. A dam laimi a unau leitlun ih ta tiang hman a thei fekfek lai. Curuangah hell ram hi lung ai tuar ding a si lo. Lungfim keukeu cing ih kum ih kum ih kumkhua tuarnak ding hmun a si ti hi Thupuan bung 14 cang 10, 11nak khalah fiangten kan hmuhmi a si. Matthai bung 25 cang 41nak kumkhua mei a ti hell ram hi. Curuangah mit dah lo kumkhua ih umnak, Jesuh rori in ṭah le haṭhialnak a ti. Pacang ṭha an ṭap ih mitthli tla thluah le hacang rial timi cu a na pit tawp a si. Cu zarh khat men si lo, kum hnih khat men a si lo. Kum ih kumkhua ziangti lam hman ih suah theih nawn si lo, na em em si, thi thei nawn si lo. Tui taksa ah hin cun a na tuk ka tuar paih lo si le thih si tla ka in ih ka taksa natnak cu thihnak hmangin ka suahsan thei. Hell ram ih thlarau natnak timi cu ziangti lam hman in vun suah betnak ding, vun tlan suah thei deuhnak ding a um nawn lomi Pathian thinhengnak pittawp ih catuan hremnak hmun a si ti hi tuizan ah kan thei ding a duh. Curuangah na piangthar hrih lo si le ngaihven aw lo lio. Ziangtikah thihnak in a lo kai ding ti a theih theih lo. Sinain rundamnak cotu kan si ahcun thih kan duh ih thih kan sing khawh si lo nain zan khat mi sin cang khal sehla Bawipa ih hnenah kan cawl ding, Bawipa thangṭhat in van khuapi ah thihnak um nawn lo, natnak tihal rilrawn um nawn lonak hmun ah kan colhnak ding hmun a si ti hi Ca Thianghlim in in simmi a si. Ka lungawi ngaitu nan zaten Pathian lo thluasuah seh. Amen.